Lawm no kuv yog Thaj Mom Fwm, hnub no cas tau ob xuv tshuaj kho zoo kab mob sib kis yuav xa mus rau neeg mob nyob txawv kheem na. Ces yog leej twg muaj cov kab mob sib kis los ntawm kev ua nkauj ua nraug xws li mob kas caas kis li vas los yog noom nai theb, noom nai thiam, xi fi lis, hom kaij tej no, xiab las, los yog mob tsev me nyuam tej no no ces yuav sau ntawv los hu xov tooj pwm xam rau kuv tau na. Kuv uas nyob voos kas no pib puas xiauj xas nyob rau cov phaj nyaj pho tau pho, phaj nyaj tib toj thav phej xam phas no. Kuv muaj cov tshuaj los yog muaj cov tec nic, muaj cov vib thi kas yuav hab xam kho pes raws koj kais ntawm cov xiab kom cov xiab tuag kom tag kom tus mob zoo tu qab na. Txawm uas nyuam qhuav laib hab tus xiab los xwb los yog tias laib hab los ntev lawm tus xiab nws muaj pha vab nej kas ntwb tshuaj, tab ntoj tshuaj lawm no los kuv muaj vib thi kas yuav hab xam cov mob no kom nws zoo tu qab na. Yog leej twg nyuam qhuav muaj mob los yog mob los ntev ntev lawm no los hu xov tooj pwm xam rau kuv tau, kuv mam li ua nrhiav vib thi cov tec nic kho kom zoo tu qab rau nej na.